Маршал да шуга, мехкахой! Эфире аргӀанара «Говзаме дош» яха программа, ер шуца дӀахьор со я, Тирканаькъан Аьсет. Таханара тха программа хетаяьй вай сийлахь-воккхача йоазонхочун Озанаькъан ИсмаӀала Салмана кхоллама. Цу хьакъехьа къамаьл де оаха хьайийхай Буро-КӀалара номер 1 йола ишкола хьехархо йола ГӀазнаькъан Яха. Яха, хьо маьрша йоагӀийла. Маршал да шоана. Аз белгал ма дарра, Салман воккха цӀихеза вай мехкахошта дика вовзаш, везаш йоазонхо вар. Цун кхолламаш вайна довзаш да, уж ма хулла дукхагӀа довза деза аьнна хет сона, хӀана аьлча вай гӀалгӀай литература дегӀадоаладеш, из овсаре дакъа лаьцачарех цаӀ ва из. ТӀаккха уж мо бола йоазонхой вай керда-керда боаха а боахаш вай мехкахошта дӀахьалха даха деза аьнна хет сона, цун кхолламаш дикагӀа довза долаш. ХӀанз вай къамаьл дӀадоладалехьа, цун хозача мугӀарашта тӀара дувцаш бакъахьа хетар сона. Дукха дийлад сога вахар, дукха дог а делхадаьд, цкъа хьахулаш аз мел яхар, даккха дохаш телхадаьд. Йоазув делга сох дӀадаьннад, дайнад бӀаргий сирдалир, кулгаш-пӀелгаш эгаденнад, хаьдад беча балха хир. Къоаналло сол котъяьнна, вахарга букъ берзабаьб, са дог уйла шийца хинна, кхоллам сох дӀахоадабаьб. Айса даьккха итташ шераш зехьа дайча санна хет, кӀезига я са балхе лараш, дего сона из тӀехдетт. БӀаьраваьннача йоазонхочо бита кхоллам вайна бовзаш ма бий, хӀаьта а йоах цо ший балха лараш кӀезига я. Тахан из оалалургдий вай Салмана балха лараш кӀезига я аьнна? Из цхьаккха тайпара ала йиш йолаш яц, цо йита лар вай вахаре, вай литературе, цхьаккха тайпара, цо хьона йита лар кӀезига я аьнна. Из хьона чӀоагӀа эхь хеташ саг хиннав, цудухьа цо яздаь хӀама да. Цо вай литературе йита лар-м чӀоагӀа йоккха ма йий дуненахь. Дукха боккха кхоллам ма бий цун бар-м. ЧӀоагӀа бӀаьхий кхоллам ма бий из-м. БӀаьха. Цо хьона литература, йоазув кхоллача хана, йоазув кхеллараш, алфавит оттаеш болчарца, цу масса волча сагаца вай юхьигера хьайоагӀаш вай литература. Цу хана денз цхьа къахьегаш хинна саг ма вий из. Цунна-м дукха хӀама бӀарга ма дайнадий укх дунен тӀа. Цо, из 15 шера хьона паччахь Ӏаьдал долча хана ваьхав. 15 шера. 65 шу хьона, 65 даь дац, 65. 15 шера хьона советий Ӏаьдал долча мехка ваьхав из. И 10 хьона демократи яхаш йола ма хиннай вайна ер тӀехьара ханаш. Цу хана ваьха саг ма вий из. ТӀаккха цу ший укх сакхетарга ваьнна хьона, ший дийша ваьнна, из хьона из Ӏалам ший каралаьца ваьннача денз цхьа къахьийга саг ва-кх из. Цу хана денз цхьа. Вай школашка, вай берашта, вай литературе, йоазон метта, масса долча хьона даькъе, масса долча хьакъехьа къахьийга саг ва-кх из. ТӀаккха кӀезига лар йитай аьнна цо оале, вай фу ала деза, вай фу ала деза сона хац хьона. Цунгара масал эца деза вай. Цунгара масал эца дезаш ма дий. Къаьстта къахьега. Цун вахар-м масал хинна хьона латта дезаш ма дий, масал хинна. Массанена. Цун цхьацца дола йоазув-м хьона иштта ший истола тӀа илча бакъахьа долаш ма дий. Цхьацца дола йоазув истола тӀара книжка хинна. Вай исбахьален литература, хӀанз вай аьннача тайпара, дегӀадоаладеш хьалха лаьттачарех цаӀ ва из. Цул совгӀа гӀалгӀай литература юкъе эггара хьалха поэма язъяьр ва из Урду Тамара. ХӀаьта вай алфавит хьакхелла дӀадоладалехьа къахьега волавенначарех ва из. ТӀаккха цу замах мел ха яьннай, 100 шу гаргга ха я-кх Урду Тамара яха поэма хьаяьнна. Тахан ший мах бовнадий аьнна хетий хьона из? Даьллахьа, цу хана хьона зӀамига саг ма хиннавий из. ТӀаккха иштта зӀамига волча сага хьона иззал сакхетам хилар ма дий доккха хӀама деций. Сакхетам хилар хӀана яхар хьона, из керда жанр ма кхеллайий цо. Эрсий литературе ма хиннай из. А гӀалгӀай литературе эггара хьалха хьона из чуйоалаяьр Озанаькъан ИсмаӀала Салман ма вий. ТӀаккха из кхолла а хьона, тӀаккха цун чулоацамга вай хьажача, цу поэман чулоацамга вай хьажача, Цу чу дувцаш дар хьона тахан хӀанз, вайна тахан латташ йолча замана, тахан тӀехьа хулаш хӀамаш да-кх уж. Цу хана хинна ца Ӏеш, цу хана къаьнара Ӏаьдалах иштта даьхад, цу хана иштта хиннад вахар, цу хана кхалсага бокъо хиннаяц яхаш ма дахий вай. А тахан хилаций цу тайпара хӀама? Дера хул-кх. ХӀанз цхьаболчар харцахьа де тарлу-кх из, кхалсага бокъо ӀотоӀаеш хиннай цу замах аьле, хӀанз цу поэма чу кхалсага бокъо ӀотоӀаеш, из хӀама хьагойташ моттиг йий? Гойташ хиннад, кхалсаг цхьаккха тайпара, дувцаш да-кх цу, цхьаккха тайпара бокъо хиннаяц, даьша хьона шоай цхьацца хьона шоай цӀагӀара хьашташ кхоачашде аьнна, йохийташ хиннай кхалсаг маьре, кхалсаг маьре сенна йода хьона ший керда вахар кхолла. Укх дунен тӀа хьона дезал кхебе, хоза сапаргӀата йолаш, хоза дунен чам болаш ваха везаций, саг веций из, саг веций из Дала хьакхелла. Иштта хиннаяц цунцара хьона юкъмоттиг. Цхьацца болаш дай. Дала лорадолда вай. Иштта хинна дай ба-кх цу чу бувцаш бараш, шаккхе уж лоалахой. Тамарий да, укх Марем вар. Уж моттигаш вайна юкъе нийслуш хилар хьагуш даьккхад-кх? Дера даьккхад, чӀоагӀа хоза хьахьекхад вайга цо из. ЧӀоагӀа моллагӀа вола саг Ӏодийшар хьона цох дика кхетаргволаш. Яха хӀанз Озанаькъан ИсмаӀала Салман вахарах лаьца кӀезига шерагӀа ладувгӀаргда-кх вай, вай режиссёра пурамица. БӀаьраваьннача сийдолча къоаночо къахьийга дале а, ший даьр кӀезига хеташ, дӀаваха вайна юкъера цӀихеза йоазонхо, таржамхо, хьехархо Озанаькъан ИсмаӀала Салман. БӀаргагуллар дайча а, лерга хьахозаш хӀама деце а, ца вохаш, даггара кхоллаш, къахьегаш ваьхав йоазонхо. Озанаькъан ИсмаӀала Салман ваьханув 1902-ча шера февраль бетта хьалхарча дийнахьа, каьхаташта дӀаяздаь 1904-ча шера хинна вале а. ЗӀамига волаш эрсий мотт дешар Ӏомаде шоай юрта хьайийлла хиннача школе дийшад цо. Кхаь шера цига дийшачул тӀехьагӀа дӀахо цо деш Бурочарча школе. Цига дезалу цун эрсий классически литература. 1918-ча, 1919-ча шерашка граждански тӀема юкъе дакъа лоацаш хиннав из. 1923-ча шера хьехархой кийчбара яхкача курсашка кхаь бетта дийшад Салмана. Цига хьоашал тосс цо гӀалгӀай къаьнагӀа волча поэтаца Бекнаькъан Темботаца. Цунга гӀолла совбаьннаб хургволча йоазонхочун исбахьален кхолламцара безам. Иштта цига деша вагӀача хана вайзав цун Малсагнаькъан Курза Зоврбик а. Цу шин сагах шийна даьнна беркат массаза дувцаш хиннав йоазонхо. «Эзделли гӀожалли» яхаш цхьа хоза байт я-кх Озанаькъан Салмана язъяьр, хьахеташ ишкола программа юкъе яхьа я из. Вай гӀалгӀай эздела куцаш мел хоза хьагойт вӀаштӀехьадаьннад автора. Салмана чӀоагӀа хоза хьона хьахьекхад из эздела куцаш. Цу ший стихотворени тӀа, «Эзделли гӀожалли» яхача стихотворени тӀа, чӀоагӀа хоза хьахьекхад цо из, чӀоагӀа хоза дешаш корадаьд цунна из язде. ХӀанз вай мехкахошта из еша аьттув барий хьа яха? Дера ба-кх, Дала аьннадале, Ӏомадеш да вай. «Эзделли гӀожалли». Хало йоацаш, атта дуллуш хӀама да из эздел яхар. Адамий безам дукхагӀа хулаш, сийлахь да цо сага вахар. Эздел лелош атта, бакъда, сий цун лакха да. Наха юкъе хоза доацаш гӀулакх да из гӀожал яхар. Юххе гӀолла сина пха лоацаш, деге дода гӀож Ӏахар. ГӀожал ийрча гӀулакх да, Ӏовдалал дакъа да. Эздело даь дика хетар даьчун хам беш духьал латт, гӀожало даь хала хетар даьра чов еш дега тӀа латт. Даим эздел леладе, гӀожалах дегӀ лораде. Цу тайпара байт Ӏа урока йийшача, вай дешархоша бераша мишта тӀаэц из? Да, вай бераш эзделаца дац аьнна ала йиш яц, вай-м чӀоагӀа эздел долаш хьона дика бераш да школе. Укх тайпара йолаш Ӏа, иштта боккха кӀоарга чулоацам болаш Ӏа уж хьона, уж байташ Ӏайийшача хьона, чӀоагӀа хоза хеташ дӀатӀаэц вай бераш. Цу чура хӀама хьона шоашта хьаэц. дика хӀамаш хьона. ХӀанзал гӀожал яхар хьона, вешта хьона дӀа ма дувц, а берашка гӀожал я, фуд, эрсий меттала грубо. ЧӀоагӀа гӀож цӀагӀа хьекхаш, гӀар йолаш вола саг, из мел ирча да, из хьал сина пха лоацаш, мел хоза да шоаш. Иштта сел кӀоарга халахетар ду цо, гӀожал яхача хӀамо. Из тохкама тохке а укхун, ер хьона, яшка ма яшка стихотворени, хӀара дош, хӀара хьона, поэто язъяь хьона дош хьона, мишта яздаьд укхаза, малагӀа фу леладу укхаза дустараш, дийндараш, мел хоза леладу цо уж хьона, хозагӀа сурт дала аьнна вайна. Кийчлаш йикъаш лелаеш я метта кийчла, чӀоагӀа хоза лелаю укхо, лелаяьй укх Салмана. Из деррига хӀара дош хьона вера дӀакхетадайташ, из Ӏа хоза цар, из доагӀача тайпара цар, из дага хьаӀомайийта цу берашка хьона. ЧӀоагӀа хоза хеташ хьаювц, из хӀама хьона хоза дӀаэц. Валлахӏи, хала доацаш Ӏомаю-кх цар, цхьабола йоазонхочун мотт хало хул-кх, да, кхетадеш. Хала доацаш, хоза Ӏомаю. Цхьаькха цхьа хоза мугӀараш да-кх йоазонхочо яздаь. Уж вай мехкахошта довза аьнна хет сона, хӀаьта уж юха керда даха ловра сона. Кхаь ханах пайда эцалаш, Ӏоажал тӀакхачале, дийна долча ханах, лазаро шоаш лацале, могаш долча ханах, къоаналло кӀалдитале, къона долча ханах. Мел лоархӀам болаш да уж мугӀараш, хӀанз вай боккхагӀа болчар, дийшача наха оалаш хезад сона уж, укхо байтий мугӀарах дий, байтий хьисапе хьаязъяь ма дий уж. Да дер, тӀехьенга доа васкет аьнна, цӀи тилла да из, Ознекъан Салмана язъяь. Из чӀоагӀа кӀоарга чулоацам болаш хӀама да из, вай дӀа цунна дӀаийлача хьона. Нийса хӀамаш ма дий уж, Ӏоажал тӀакхачале, дийна долча ханах эца беза саго пайда. Лазаро шоаш лацале, могаш долча хана. Лазаро лаьцача пайдана мичад из. ТӀехьа хул. Къоаналло хьона кӀалдитале, къона долча ханах. ЧӀоагӀа боккха чулоацам болаш яздаь дешаш да уж, кхо хӀама. Цо пайда эцалаш яхаш яздаь. И дӀахо яздаьд цо, из деррига вӀаштӀехьа даргдолаш фу эш цу гӀулакха. МугӀа юха Ӏодешаш баре? Шоана хетар аз, эш да из. Фу эш цу гӀулакха? Вахар сага цкъа мара ца лулга халаш. Вахар хам беш хургда шо. Шоай вахар халкъаца юкъедолга халаш. Нахаца дагадовлара тӀера хургда шо. Шоаш халкъа пайдана хила дезалга халаш. Шоай декхар кхетош хургда шо. Наха эшача гӀулакха кийча хилалаш, нах дика лоархӀаргда шо. Наха луча хӀаман камаьрша хилалаш, оаш шоаш леладечох беркат хургда шоана. Нахаца леладеча гӀулакха тешаме хилалаш, наьха тешам сага сий да шоана. Нахал тӀехьадувларца сонта ма хилалаш, нах хийра баргба шуцара. Нахал тӀехьадисарца эсала ма хилалаш, нах футтар дергда шо. Наха дог кхоаддала дола гӀулакх ма леладелаш, наха гаргга сий дохаргда шун. Шоаш ца дийхача шун тӀа ховш ма гӀерталаш, корта байлургба шун. Шоашка ца хаьтта дош къоастаде ма гӀерталаш, дош дайлургда шун. КхоалагӀчох лорадеш шун саго ду къамаьл хаза а ха ма гӀерталаш, тешам бовргба шох. Наьха хьакъах кхетарах кулг лораделаш, наха тешаме лоархӀаргда шо. ГӀийбатех, меттакъаьленех мотт лорабелаш, наха сий дергда шун. Нахаца довнал дахарах шоаш лоралелаш, довнах беркат даргдац шоана. Массаза а шоай къамаьле бакъ лелаш, цӀаккха а цӀийдала дезаргдац шун. Шоашта хулача пайдана харцо ма ювцалаш, харцо цкъа гучаяланза юсаргьяц. Наха хьалхашка гӀалатах лоралелаш, гӀалато саг ирча воаккх. Дезала юкъера барт цхьоагӀо лораелаш, барт ийгӀача дезале беркат хургдац. Дезалхошта юкъе озабезам ма белаш, дезала юкъе хьагӀ яггья шоана. ЦӀен сий додолча гӀулакхах дезал лорабелаш, наха тӀехьабеттамаш бергба шоана. Рузкъанцеи суртацеи Ӏехале гаргало ма елаш. Хьал рузкъа хувцалуш да шоана. ВоккхагӀчун сий делаш, зӀамагӀвар кхетамца кхевелаш. Дезала сий лакхлургда шун. Нахацара гаргало хийра ма ялийталаш. Нах дика лоархӀаш хургда шо. Тешаме воагӀача сага цӀагӀа чу ма кӀовелаш, тийша болх бергба шоана. Ӏовдалча е сонтача сагаца доттагӀал ма леладелаш, дехке довргда шо. МоллагӀа вале а, деца доагӀа гӀулакх ма делаш, моллагӀа дале а, бӀаьстенгахьа юха духьал даргда шоана. Вахаре кхы а дукха а да де дезаш дола гӀулакхаш-м. Уж вахароша ше хьалхадоахаргда. Укх васкета юххе, фу эш цу гӀулакха аьнна, хьона даьча хаттара долаш дола керттера жоп да вай лакхе белгал мел даьхараш. Уж кхоачашдаро сага фу лу? Вахача хана наха везаш вахаре, леча хана наха сий деш валаре. Из да-кх эшар. Салман, аьнна яздаьд. 20-гӀа ди да ер, 10-гӀа бутт я, 1990-гӀа шера. Вайна массанега даьсса васкет да ала йиш йолаш да-кх, Салман. Даьллахьа, да-кх. Вайна массане, ер вай дӀакхетадаь, ер вай леладеш, укх васкетах вай дахаш хуле, вайчул нийсагӀа вахар хургдац аьнна хет сона. Наха дегаза а доацаш, наха гоама а доацаш, нахаца тарлуш а долаш, наха дукха а дезаш, хӀанз укхо ма аллара, наха сий деш хьона валар хургда-кх массане. Иштта вай даха вӀаштӀехьадоале. Дала аьттув боаккхалба вай из васкет кхоачаш. Амин, я АллахӀ, амин. Юха а, Салман, кхолламах лаьца вай мехкахошка ладувгӀаргда-кх вай. Оазнекъан Салман гӀалгӀай боккха болча йоазонхоех цаӀ ва. Оазнекъан Салмана вай литературе дуккхача жанрашка болх баьб. Цо язъяьй поэзи, проза, публицистика, таржамаш даьд цо кхыча къамий литературе, вай гӀалгӀай литературе хьаштдоаладеш. Оазнекъан Салман эггара хьалха вай литература хьакхеллача хана денз къахьегаш хьабаьхкача йоазонхоех цаӀ ва. 1930-гӀча шерашка Оазнекъан Салман дӀаийца хиннав СССР йоазонхой союзе. Цу шерашка, цу хана кхоъ мара хиннавац вай цу союзе йоазонхо. Уж ба Муталиев Хьажбикар, Базоркин Идрис, Озиев Салман. Цул тӀехьагӀа къахьегаш, гӀалгӀай литература дегӀадоаладеш, учебникаш оттадеш гӀалгӀай меттала дола, районо болх беш, методистал болх беш, хьехархой говзал лакхъеча институте лекцеш ешаш, цигача балхаш деш, дукха нах къахьегаш хьавенав Салман. Оазнекъан Салман дика йоазонхо хинна ца Ӏеш, иштта таржамхо хиннав. Дика къахьийгад цо эрсий классически литература вай гӀалгӀай метта доаккхаш, таржам деш. ХӀаьта из болх карагӀбаьннаб аьнна хетий хьона цун яха? Из болх чӀоагӀа хоза карагӀбаьннаб цун, таржамаш, из эггара дукха болх ма бий цо, цу хьакъехьа баь, дукха болх ба Салмана баь. Цо хьона таржамаш даь, ер эрсий литературе. Пушкина хьона йоазонашта, Лермонтов кхоллама юкъера йоазонашта, Тютчев яхаш хиннача поэта хьона йоазонашта, кхы дукха болчарна а хьона таржамаш деш дукха къахьийгад Салмана. ХӀанз аз шоана ешаргья Оазнекъан ИсмаӀала Салмана таржам даь гӀорваьнна эрсий хьона поэта Пушкина стихотворени. ЦӀечаларца хоза къаьга, из малхбоале дӀаэттар. Юрта хила дехьа гӀийла яга, цӀераш яйна дӀаяьлар. Тхар дилла уж зизаш кхачка, чӀоагӀа хоза къегаш дар. Сомадаьнна цу цонашка дажа беш Ӏолаш дахар. КӀай уж дехкаш морхашкахьа тайжа, гӀайта ургӀа ух, гӀажий Ӏулаш цонашкахьа мугӀ баь вӀаштӀехьадаьнна долх. Мел поэтически говзалца даь таржам да аьнна хет хьона Салмана, байт Пушкина стихотворени таржам де цхьа моллагӀа вола йоазонхо лоархӀаргва аьнна хет сона. Из ер вай Ӏайийшача хьона, размер йий вай, стихай боарам. Боарам бий. Из тӀехьа хьона цо язъяьчун тарра Ӏоеш вай ер. Цу тайпара. ХӀара хьона вай ер вай Ӏайийшача хьона, из Пушкина стихотворени йолга кхетаду вай. Цо кхийлача тайпара, уж дистараш кхийла, дистараш цо яздаьча тайпара хьона. Ер Ӏайшача, ер цу хьона Пушкина стихотворени хьона, ер даржаш долга, из цун стихотворени йолга кхетадеш, иззал хьона чӀоагӀа хоза нийса таржам баьб тӀагӀон Салмана. Лакхача говзалца. Лакхача говзалца, дуненахьа чӀоагӀа хоза хьона вӀаштӀехьадаьннад цун таржамаш. Из болх дукха баьб цо. Дукха йоазонхой, дукха поэтий хьона йоазонашта хьона таржамаш даьд цо, фаьлгашта таржамаш даьд цо, Пушкина фаьлгашта таржамаш даьд цо, «Сказка о попе и работнике его балде» яхаш ер цо таржам даьд. «О мёртвой царевне» яхаш фаьлг бий хьона Пушкина. Цун Салмана хьона таржам баь, вай гӀалгӀай меттала болаш ба из фаьлг. Дукха болх баьб цо таржамаш деш. А из ишкола программа юкъе бихьа бий из болх, таржам? Болаш ба таржамаш хьона, ший цаӀ-шиъ уроке Салмана йоазон таржамаш яхаш да. Цо даь таржамаш. Из же цига чу оаха, из же эрсий меттала ешаш, эрсий меттала. ТӀаккха ер хьона таржам даь, Салмана даь таржам даьр эшаш хьона болх бу, из мишта вӀаштӀехьадаьннад тохка-тохкаш. Дустар болх хьагучабоаккхаш, вӀаший сопоставительный, вӀаший хьона дуста-дусташ. Уж белхаш ду оаха классе. Кхы малагӀа поэтически цун стихаш Ӏомаю оаш ишкола программа юкъе? Де хӀанз аз дӀа ма аргда хьога. БархӀлагӀча классе «Наьсаре» яхаш йола стихотворени дӀачуяхай Салмана. «Наьсаре» яха стихотворени яхай, «Хозал дикал» яхаш йола стихотворени Ӏомаю оаха бархӀлагӀча классе. «ЧӀира лехар» яхаш дувцар да чӀоагӀа кӀоарга чулоацам болаш, чӀоагӀа хоза яздаь. Къаьна паччахь вахар Ӏаьдал долча хана хинна хӀамаш дувцаш хьо. «Вахар» яхаш йола стихотворени бархӀлагӀча классе Ӏомаеш ма йий. «Вахар» хӀанз Ӏайийшар из, Асет. Поэт хинна ца Ӏеш, йоазонхо, прозе къахьийга хиннав? Хиннав, дера йоазонхо хиннав, дувцараш яздеш хиннад. ИйслагӀча классе Ӏомаду вай поэма, цо язъяь поэма «Урду Тамари» яхар ийслагӀча классе Ӏомаю. Укхаза белгалдоаккхаш, из эггара хьалха литературе, из жанр эггара хьалха хьачуяьлар Салман волга, дӀахайташ хьона, из эггара хьалхара гӀалгӀай литературе йола поэма яхаш йола жанре, из волга, из «Урду Тамари» яздаь. ТӀаккха «Кхо чурт» яхаш йола легенда ийслагӀча классе Ӏомаеш я. «Кхоана» яхаш йола байт Ӏомаю оаха ийслагӀча классе. «Барт цхьоагӀо» яхаш йола байт ийслагӀча классе программе чуяхай. Беков Темботага яхаш чӀоагӀа хоза язъяьй цо, Зоврбик хьоахавеш укхаза, Малсагнаькъан алфавит кхеллар йоазув оттаяь волаш ва. Из вувцаш, Беков Тембот, цунна хетаяьй цо из, ер хьона эггара хьалха стихотворени вай литературе язъяьр Беков Тембот ма вий. Царца хьона ер из кхаь бетта хьехархой Ӏомабеш волча, деша вахача, цигача цун хьехархо волаш хулий Беков Тембот. Тембот. Къаьнагӏа волаш вола поэт-просветитель ма хиннавий. И царцара вӀашагӀкхетар, уж бовзар хьона, чӀоагӀа хьона лоархӀаме хиннад укхун вахарца, Салмана вахарца. ХӀана аьлча цар хьона цу хӀамацара чам чуболтаб цун. Йоазонца, вай литератураца, эрсий литература чӀоагӀа хоза езаялта, чӀоагӀа дукха езаш хиннай Салмана эрсий литература. Масса долча вай вахаре долаш дола хӀаман тематика яздаьд, йолаш я-кх цу Салмана. Вай гӀалгӀай литература дегӀадоаладеш царна уллув лаьтта ва-кх, дера ва, царца лаьтта. Тембота, цу Зоврбика хьалха юхьиг массаза хала ма хиннай тӀаккха. Литература хьакхеллараш ба ала йиш йолаш ба-кх уж. Нийса да из. Царна нийса. Салмана исбахьален дош кхоллаш хинна ца Ӏеш, вай гӀалгӀай мотт дегӀабоалабеш, вай тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьено из дикагӀа Ӏомабергболаш, вай дешархошта грамматика оттадеш къахьийгачарех ва. Дера ва. Вай школашка вай хьехаш хинна, вай лелаяь хьона, вай лелаеш ераш грамматика оттаяьчарех ва. Из вай мотт хьона цӀенбеш, алфавитаца къахьийгачарца болх беш, из дикагӀа бер хьона, меттах дикагӀа кхетаболаш хьона, из дикагӀа чӀоагӀа, из грамматика, цу чура бокъонаш а, хьачуялиеш йола тексташ а, кхыдар а, из нийсдеш дукха къахьийгачарех ва Салман. Цу хьакъехьа чӀоагӀа дукха болх баьб цо. Цо оттадаь арадийнад-кх вай? Арадийнад, цо оттадаь арадийнад, тӀаккха из школе ше хьехархо волча болх беш саг ма вий. ТӀаккха цун мо хӀана ховргда из мел чӀоагӀа лоархӀаме да дика книжка. Бера хьехача хана дика книжка хьона мел лоархӀаме. ТӀаккха цо дукха хьона методист волаш дукха болх баьб. Казахстане вай ӀодигӀачул тӀехьагӀа дукха болх баь саг ва из, цу чу облоно яхаш хьона из, просвещение яхаш, образование йолча. Цу чу къахьийга саг ма вий из, дер баьб чӀоагӀа дукха болх книжкашца. Хьехархо хиннав цул совгӀа, вай эггара хьалхара хьехархой техникум яьккхай, цул тӀехьагӀа хьехархой институт яьккхай. Дер яьккхай. Цудухьа из хьехархочун болх дика бовзаш хиннав. Дер хиннав, тӀаккха из шийна дика ховш хиларах хьона, цудухьа хьона иштта из геттара хьона бера, бе учителашта пайда хургболаш, кхетадергдолаш хьона дика книжкаш оттадаьд цо. Цун ларах, цун дезал дӀабахаб, вай мехка болаш хьехархой дукха пайда эцаш дезал. Бахаб де. ТӀаккха хӀанз ший къавенначул тӀехьагӀа, бӀаргса дайначул тӀехьагӀа, бӀаргса ер ма дий ала хьагуш хӀама хиннадац, хӀанз вай къаьна кадрашка Ӏочухьежача бӀаргагуш да-кх из. Геттара из бӀаргса во долча хана хӀама хьахозаш хиннавац из. Цо тӀехьара болабаь болх ба-кх Ӏарбий, эрсий, гӀалгӀай дош лораг. Цу хана кхаьчача сага чӀоагӀа Ӏаткъаш, хала болаш бола болх ба из. Мел лоархӀаме болх ба аьнна хет хьона из. Из вӀаштӀехьадалар, цо из арахецар, уж деррига дешаш вайна цо хьадовзийтар. Цун даь ший саг хиннав, даь-воша хиннав. Даь-воша мехка къаьда хиннав, Илез хиннав къаьда. ТӀаккха цар из Ӏарбий мотт хьона, цун, хӀанз иштта вай Къуръан дешаш, иштта кхы дешаш воацаш, цун из мотт ховш хиннав, из Ӏарбий мотт. Салман. ЗӀамига волча денз из Ӏомабеш, культура йовзаш хиннай Ӏарбий. Масса дола хӀама, из мотт бе дика ховш хиннав-кх из. КӀоарга хьона Ӏодеш хьона, цун кхетабеш, из мотт дика ховш хиннав, Ӏарбий мотт. Мишта йоах вай, гӀалгӀай Ӏаьдалах да, Къуръан чу да, зехьа, оцу дунен чу яьккха ха, зехьа яьккха ха, аз хоаттаргья ма хьога. Цу тайпара хаттар хургдац аьнна хет сона Салманга. Цо укх дунен тӀа ше сакхетарга ваьнна, укх ший дунен тӀа ваьннача денз чӀоагӀа хьона, дунен чу чӀоагӀа къахьийга саг ва. Ше укх дунен тӀа мел вахача хана. Цудухьа ше къавенначул тӀехьагӀа воккха саг хьона дика бӀаргагуш воацаш, дика хьахозаш воацаш. Ше венна дӀаваллалца къахьийга саг ва из. Эггара тӀехьа цо баь болх ба из дошлорг, цо оттадаь дошлорг да. Ӏарбий, эрсий, гӀалгӀай дошлорг. Мел новкъостал да аьнна хет сона из. Из мотт Ӏомабечоа чӀоагӀа новкъостал да-кх из дуненахьа. ЧӀоагӀа маьл болаш да аьнна хет сона из болх. Дуненахьа чӀоагӀа маьл болаш, чӀоагӀа пайда болаш. Вай массане доаккхал де дезаш болх ба-кх. Дуненахьа чӀоагӀа доаккхал де дезаш, чӀоагӀа хьона лоархӀаме болх ба аьнна хеташ я сона из дуненахьа. 2002-ча шера вайцара къаьстар-кх из воккха сий дола йоазонхо. Беркате кхоллам вайна юхе а бита. Яха, хьона баркал хилда тахан укхаза хьаяра, дакъа лацара, Дала аьттув боаккхалба вай массане ОазнегӀан ИсмаӀала Салман кхоллам ма барра бовза, из Ӏомабе, из вай мехкахошта бовза болаш дӀабоаржабе. Амин, я АллахӀ. Даьла раьза хилва шоана, болх ираз долаш хилба шун. Хьамсара мехкахой, аз шоана юхакердоаккх тахан тха программе дакъа лоацаш яр Буро-КӀалара номер 1 йола ишкола хьехархо ГӀазнаькъан Яха. Баркал шоана ладувгӀара, Ӏадика хийла шун, маьрша Ӏалда шо.